Fjármálaeftirlitið hlýtur að taka málefni sjóðsins Gamma Novus til skoðunar, segir sérfræðingur í fjármálamörkuðum. Gamma vinnur nú að björgunaráætlun fyrir sjóðinn og fasteignafélag sitt. Íslendingar hafa tapað minnst 1,5 milljarði króna á netglæpum á árinu. Íslenska ríkið gæti átt rétt á 100 milljóna sem lagt var hald á í stórri alþjóðlegri aðgerð gegn ólöglegri vefsíðu. Maður vopnaður hnífi stakk 4 lögreglumenn til bana á lögreglustöð í París í dag. Árásarmaðurinn vann á stöðinni en ekki vitað hvers vegna hann réðst á starfsfélaga sína. Gerðar voru 2 útgáfur af styttunni Leirfinni eða þá að upprunalega verkinu hefur verið breytt, segir myndlistakonan Ólöf Nordal. Hún undirbýr sýningu þar sem Geirfinnsmálið kemur við sögu. Kennari á Húsavík prjónar 57 lopapeysur á börn og starfsfólk á barnaheimili í Rúmeníu. Hún á 20 peysur eftir og prjónar í kappi við tímann svo þær komist til skila fyrir jól. Gott kvöld. Sérfræðingur í fjármálamörkuðum segir að fjármálaeftirlitið hljóti að taka málefni fjárfestingarsjóðsins Gamma Novus til skoðunar ef það er ekki byrjað á því þegar. Forsvarsmenn Gamma vinna að áætlun sem ætlað er að hámarka endurheimtur úr sjóðnum. Vandræði Gamma Novus má rekja til erfiðrar stöðu upphafs fasteignafélags. Nýráðin forstjóri Gamma sagði í kvöldfréttum Sjónvarps í gær að milljarð vantaði til að fjármagna allar framkvæmdir félagsins til verkloka. Kvika banki tók við Gamma í vor. Samkvæmt heimildum fréttastofu var það þegar nýir eigendur fóru yfir grunngögnin að baki Gamma Novus sem í ljós kom að staða sjóðsins var mun verri en talið hafði verið. Það sama kom í ljós við endurmat á Gamma Anglia en eigi fé þess sjóðs rýrnaði 50%. Vinna við að endurmeta aðra sjóði Gamma er langt komin. En samkvæmt sömu heimildum má ekki búast við sambærilegum breytingum þar. Staðan skýrist á þriðjudaginn þegar fundur með skuldabréfa eigendum verður haldinn, þar sem kynnt verður áætlun til að hámarka eignir upphafs. Það felst í því að skuldabréfa eigendur leggi félaginn til umræddan milljarð til að klára útistandandi verkefni sem flestir á vel á veg komin og setja í sölu. Þróunar eignir verður aftur á móti seldar. Með þessu móti verður hægt að tryggja sem mestar endurheimtur. Gangi skuldabréfa eigendur ekki að þessum skilmálum, það Gamma að finna aðra leiðir til að fjármagna félagið. Fjárfestar í sjónum eru afar óanægð með stöðu mála og kalla eftir skýringum. Þeirra meðal eru forráðamenn lífeyrissjóða. Við gerum bara fastlega ráð fyrir því að þeir sem reka sjóðin í dag muni fara yfir rekstrarsögu þessa sjóðs. Það er varðveisluskylda á bókhaldsgögnum í 7 ár og við bara ætlumst til þess að okkur verði svarað á trúverðugan hátt að það hafi engin spilling verið þarna. Við höfum enga ástæða til að ætla að það hefur verið þannig, en við viljum bara því verið svarað fyrst af öllu. Ásgeir Brynjar Torfason, sérfræðingur í fjármálamörkuðum, tekur undir að þetta mikla hrun á eigin fé sjóðsins kalli á einhvers konar rannsókn. Það er svo mikil breyting á svo stuttum tíma að það hlýtur að þurfa að rannsaka það mjög vel. Annaðhvort geti fyrirtæki sjálft efnt til rannsóknar eða fengið utanaðkomandi aðila til þess. Þá hafi fjármálaeftirlitið hlutverki að gegna. Fjármálaeftirlitið hefur eftirlit með lífeyrissjóðunum og ef að lífeyrissjóðir voru stórir aðilar þarna inni að þá spyr maður sig hvort að það hefði átt að vera harðar eftirlit þaðan frá séð inn í þetta. Þannig að fjármálaeftirlitið hefur mögulega átt að stíga fyrir inn í? Já, eða þurfum að kíkja á þetta mál núna. Þetta eru náttúrulega eftirlitsskyldir aðilar líka Kvika og Gamma, þannig að það hlýtur að vera nú þegar byrjuð könnun á því þar hvort að þarna sé eitthvað tilefni til að rannsaka málin frekar. Fjármálaeftirlitið segist ekki geta veitt upplýsingar einstök mál. Tap einstaklinga og fyrirtækja hér á landi vegna tilkynntra netglæpa á þessu ári nemur rúmlega 1,6 milljörðum króna. Færri slík brot eru tilkynnt í lögreglu hér en annars staðar í Evrópu. Karl Steinar Valsson, yfir lögregluþjónn hjá lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu, ávarpaði ráðstefnuna Netógnir í nýjum heimi í Hörpu í morgun. Í máli hans kom fram að tap vegna netglæpa hér á landi nemi 1,6 milljörðum. Svokallað BEC tölvupóstsvindl veldur mestu fjárhagslegu tjóni. Þá sendir tölvuþrjótur póst undir fölskum formerkjum og reynir að fá viðtakanda til að greiða sér pening. Karl Steinar sagði að tekist hafi að endurheimta 100 milljóna sem tapast hefðu í netglæpum. Umfangið væri þó enn meira þar sem tilkynningar slíka glæpi séu færri á Íslandi en annars staðar í Evrópu. Íslensk fyrirtæki séu treg að tilkynna þá.
Karl Steinar sagði á ráðstefnunni að netglæpir væru algjörlega án landamæra. Í dag gætu glæpamenn pantað aðstoð færra tölvusérfræðinga, hagfræðinga og jafnvel lögfræðinga til að brjóta af sér. Allt væri falt fyrir rétta upphæð. Þá fylgist lögreglan grant með því hvernig netið notað til að selja þýfi og fíkniefni. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu kom nýverið upp deild til að takast á við netglæpi. Karl Steinar nefndi hvernig íslensk yfirvöld aðstoðuði bandarísku alríkislögregluna við rannsóknarstarfsemi Silk Road, vefs þar sem fíkniefnaviðskipti fóru fram og hýstur var hér á landi. Nú stendur íslenska ríkinu til boða að fá 100 milljóna sem gerðar voru upptækar í málinu. Karl Steinar, þú segir að forráðamenn íslenska fyrirtækja séu tregir til þess að skýra frá því að það svindlaði á þeim. Af hverju það heldurðu? Ég held að það sé nú einhverju leiti vegna þess að menn kannski óttast ímynd sína og hérna finnst að þetta sé meður svona álitsnekki fyrir fyrirtækið þetta hafi gerst og ég held að þetta svona það nauðsynlegt að ræða þetta bara til þess að því að það skiptir okkur geysilega miklu máli að fá þessar tilkynningar og þessar kærur fram til þess að við áttum okkur aðeins á hvernig umhverju raunverulega er og umfang þess vegna þess að allavega okkar tilfinningi svo að það sé talsvert hærra heldur en þessi fjármunni sem við erum séð núna síðustu 12 mánuði. Og það er 1,6 miljardur þannig að þetta getur verið umtalsvert meiri en það. Ég held jafnvel að það sé að þetta sé vel á hérna, já, vel yfir 10 miljardar sko. En hvað með einstaklinga eru? Þeir reyðbúnir að tilkynna slíka glæpi gegn sér? Það er ákveðin tregi þar líka og það fyrir einstaklinga eru aðeins öðruvísi brot líka inn í þessu. Það er alls kyns svona samskipti á netinu, svona romanskan eins og við verum kallað sem er hérna líka í því þannig að það er kannski svona, það er tregi þar líka til þess að tilkynna en þetta er kannski þessi brot sem að fylgir svona breytingum í samfélaginu að netið skiptir okkur og leikur alltaf stærri og stærri hluti í okkar lífi. Þú talaði líka barnaníðingsmál. Hvernig birtist sú starfsemi, brotastarfsemi í netheimum? Já, hún hefur verið að þróast mjög mikið og er í sjálfu sér að allavega eins og við horfum á það eitt alvarlegasta broti sem er frammið á netinu. Það er að segja að það er orðið þannig að einstaklingar geta í raun pantað brot gegn börnum í ómismunandi stöðum í heiminum og síðan er þetta sýnt og menn geta greitt sér aðgang af því og við viljum kannski stíga meira inn í það að hérna taka þátt í því samstarfi sem að Evrópulönd hafa verið að vinna í því til þess að reyna að uppræta það og við höfum svo sem ekki upplýsingar beint um þáttöku Íslendinga í því ennþá en við okkur finnst mjög ólíklegt að það sé engin þáttaka frá okkur með að við þá netnotkun og það sem við höfum séð hingað til. Þú segir að 100 milljóna sem voru gerðar upptækar í svo kallu Silk Road máli standi í íslenska ríkinu til boða, getur við skýrt það aðeins? Já, það er þannig að við íslensk lögregla vann mjög hérna, faglega og vel með bandarískum yfirvöldum í því máli og reglur í bandaríkjunum eru þannig að þeir fjármunir sem eru haldlaðir í svona málum að þeim er skipt með eftir ákveðnu reglum hjá þeim til þeirra landa eftir því hversu mikil þáttaka var hjá þeim og tengt þessu er þáttur Íslands metin til einhver ákveðna tölu sem að hérna hefur núna hafa bandaríska yfirvöld hafa nálgast íslenska yfirvöld í því að segja við teljum að mikilvægi þess starf sem íslenska yfirvöld unnu sé þess eðlis að þeir vilja að ríkissjóður fái það og þetta er bara eitthvað sem er til meðferðar í hérna stjórnkerfinu. Karl Steinar, kæra þakki fyrir komuna í beina útsendingu hérna í fréttunum hjá okkur. Takk. Maður vopnaði hnífi stakk fjóra lögreglumenn til bana á lögreglustöði miðborg Parísar í dag. Árásarmaðurinn vann á lögreglustöðinni en ekki er vitað ástæður árásarinnar. Hann lét til skarar skríða hádegisbil og særði einn til viðbóta lífshættulega áður en að hann var skotinn til bana. Lögreglustöðin er í hjarta Parísar, skammt frá Notre Dame kirkjunni. Hluta miðborgarinnar var lokað vegna árásarinnar sem vakti mikla skelfingu. Oui, je me trouvais à l'aile plutôt je dirais les bureaux là où l'escalier monte chez le préfet. Et à ma grande surprise, j'ai entendu des tirs et tout de suite je me suis dit mais c'est pas normal et j'ai vu que c'était à l'intérieur donc on avait forcé une des portes peut-être pour rentrer parce que c'est très proche et quelques instants après, j'ai vu trois policières elles pleuraient et j'ai pu rien faire pour eux et les collègues aussi pleuraient donc je me suis dit ça doit être grave.
Talsverður munur er á ellilífeyristekjum kvenna og karla. Eldri konur eru sviknar og þeim refsað fyrir að vera heimavinnandi, segir ein þeirra. Frítekjumark kom í veg fyrir að hún geti bjarga sér í neyð. Á borgarafundi RÚF málefni eldri borgara fyrr í vikunni kom fram að 9000 ellilífeyrisþegar glími við alvarlega fátækt. Mjög stór hópur af fátækasta hópnum eru konur og þær hafa margar hverjar afskaplega lélegan lífeyrissjóð. Það eru göð í þeirra starfsaldri. Ásdís Skúladóttir, 76 ára vesturbæingur og félagi í gráa hernum, segir að margar eldri konur finni fyrir fjárhagserfileikum. Við erum svolítið sviknar því að þegar lífeyrissjóðarnir verða lögbundir 1970, þá eru flestar konur, helmingur kvenna, heimavinnandi. Lífeyristekjurnar endurspegla atvinnuþátttöku kvenna á árum áður. Samkvæmt tölum frá Hagstofunni fá karlar að meðaltali 20-30.000 krónum meira en konur á mánuði í lífeyri. Það væri kannski hægt að segja að við varum verðlaunaðar á efri árum með lágum lífeyri eftir allt það starf sem við höfum unnið. Það er að segja tvöfalt álag, fulla vinnu og uppeldi barna. Það þarf að leyfa þeim kynslóðum sem stóðu að þessum breytingum að stofna til lífeyrissjóða, að leyfa þeim að lifa áfram áður við förum að skerða. Tekjuskerðingar og frítekjumark hafi áhrif á hag eldri borgara. Að fá ekki að bjarga mér, að það skulle vera sett stopp á upphæðina sem að ég má vinna mér inn, að mann sé rauninni hent fyrir að vinna. Nærri 20 hafa látið lífið í blóðu og mótmælum í Írak síðustu daga. Lögregla hefur beitt skotvopnum gegn mótmælendum sem brjóta gegn útgöngubanni sem tók gildi í morgun. Mótmælin hófust í fyrradag en þau beinast gegn stjórnvöldum sem sökuð eru spillingu og aðgerðaleysi. Fjölmennist eru mótmælin í höfuðborginni Bagdad. Þar er atvinnuleysi mikið og margir eiga ekki til hnífs og skeiðar. اريد نعيش مثل الناس مثل البشر مثل العرب مثل العالم ابسط الحقوق اريدها الكهرباء الماء التعيين الدواء كل شيء ما اريد بعد Í gærkvöld komu rúmlega 1000 manns saman á Tahrir torgi í miðborginni. Það eru fjölmennustu mótmæli í Bagdad frá því Adel Abdul Mahdi forsætisráðherra tók við fyrir tæpu ári. Mótmælendur freistuðu þess að komast að stjórnarbyggingum en lögregla stöðvaði för þeirra með vatnsþrýstibyssum, táragasi og skotvopnum. Talið er að 200 hafi sæst í átökum gærkvöldsins og yfirvöld settu á útgöngubann sem tók gildi í morgun. Þrátt fyrir það komu tugir til að mótmæla í hádeginu en mættu vopnuðum lögreglumönnum. Staðfest er að 18 hafi látið lífið í mótmælunum sem ná til flestra stórborga Íraks. Lítil viðbrögð hafa borist frá stjórnvöldum. Forsætisráðherrann sagði þó að samfélagsmiðlum í gær að unnið væri því að leysa ýmis vandamál í stjórnkerfinu sem hefðu stigmagnast síðustu áratugi. Stjórnendur sveitarfélaga eru ósáttir við frumvarpum urðunarskatt og hafa áhyggjur af því að hann verði nefskattur á íbúa. Mikilvægt sé að hann verði hvati til þess að flokka úrgang. Sem fyrr var sveitarstjórnarfólki tíðrætt skiptingu fjár milli ríkis og sveitarfélaga á fjármálaráðstefnu sveitarfélaganna sem fer fram í dag og á morgun. Gistináttaskattur, samgöngur, reglur, jöfnunarsjóðs og framlög frá ríki til grunnskóla og þjónustu við fatlaða er það sem sveitarstjórnarmenn vilja bæta ásamt nýju frumvarpi fjármálaráðherra urðunarskatt. Nýjasta útspilið í fjármálalegum samskiptum ríkis og sveitarfélaga þar sem að kemur svona eins og þrumur heiðskíru lofti einhvers konar álögur á sveitarfélögin og á íbúa þessa lands. Við sjáum ekki alveg skynseminni því að skella bara þessu á sem reikningi á heimili og atvinnulíf án þess að það sé rætt eða útfært þannig að það skapi raunverulegan hvata til að gera vel. En á meðan að urðunarskatturinn er ekki, og það er ekki möguleiki að útfæra þannig að hann falli misjafnt til á heimilum eftir því hversu duglegur þú ert að flokka, þá er þetta ekkit annað nefskattur sem kemur ekki til með að hafa þau áhrif sem honum er ætlað að gera. Fjármálaráðherra segir að það komi ekki á óvart að urðunarskattinn sé deilt.
Tilgangur frumvarpsins sé að draga úr urðun. Ég tek eftir því að athyglin er öll á skattinn sjálfan og þá fjárhæð sem gæti komið með við óbreytt ástand. En við ætlum ekki að hafa óbreytt ástand. Við ætlum að fá fólk til þess að flokka meira og atvinnufyrirtæki þurfa að gera sitt. Sveitarfélögin eru lykil samstarfsaðili. Þannig að við þurfum bara að vinna úr þeim athugasemdum sem að koma fram á þinginu og fá fram góða niðurstöðu í þetta mál. Í stjórnarsáttmálanum var sveitarfélögum lofað gistináttaskatti. Bjarni segir að skoða þurfi áhrif þessa nýja tekjustofns á framkvæmdasjóð ferðamannastaða og semja þau mál við sveitarfélögin. Hvenær heldurðu að það verði að veruleika? Það ætti að nýta þennan vetur í að klára það. Svo virðist sem gerðar hafi verið tvær útgáfur af styttunni Leirfinni, segir myndlistarkonan Ólöf Nordal, sem hefur unnið verkum Guðmundar og Geirfinnsmálið. En er mörgum spurningum ósvarað Guðmundar og Geirfinnsmálið. Einn angi þess hefur ratað inn á vinnustofu myndlistarkonunnar Ólafar Nordal sem undirbýr yfirlitssýningu ferilsinn. Þar rifjar hún meðal annars upp verk sem hún vann fyrir kristnitökuhátíðin á Alþingi árið 2000. Ólöf ákvað að endurgera Leirfinn í blautan leir og setja á staur á Þingvöllum þar sem þingheimur þyrfti að ganga fram hjá honum og sjá hann. Myndin átti síðan að veðrast og hverfa. En þegar Ólöf hugðist nálga styttuna til að gera eftirmynd af henni, kom upp babb í bátinn. Lögregla neitaði að sýna henni styttuna. Það tók Ólöfu margar vikur að fá aðgang að henni, þrátt fyrir að dómsmálaráðherra og ríkislögreglustjóri hefðu veitt leyfi fyrir því. Það tókst þó að lokum. Og ég mæti þarna í fundarherbergi og láti bíða svolta stund og svo kemur hann loksins og það birtist það með sko svona eins og með lítinn skókassa undir hendi og ég hugsa að hann er nú eitthvað að rugla. Og hann kannski stríða mér, hugsa ég. Og svo setur hann skókassa á borðið og opnar hann og það var svolítið eins og að bara opna Pandorabox. Ja, það bara gaus upp einhver eitur andar og mann var bara einhvern veginn ekki sel og svo tekur hann upp hennar litla haus, af Leirfinns haus. Ólöf ljósmyndaði hausinn í bak og fyrir og fór heim að vinna myndina. Henni gekk illa að fá hana heim og saman við þær myndir sem hún hafði áður séð af Leirfinni og tók að leita að myndum í ljósmyndasöfnum dagblaðana. Þá var henni sagt að lögreglan hefði gert myndir af Leirfinni upptækar úr myndasöfnum. Hún fann myndina lokum á filmu hjá Landsbókasafninu. Og þar gat ég fundið mynd af þá mynd sem að ég var að leita að, sem er þessi hérna mynd. Og þá þekkti ég Leirfinn og fór heim og mótaði hausinn. Niðurstaðan af þessari vinnu var það að það hefði verið gerðið tveir leirhausar. Fyrri sem þjóðin þekkir og svo einhver seinni sem að er miklu dilafyll á fyrirbæri. Þetta er mér algjör hulir ráðgæði, ég skil ekki af hverju það hefur þurfti að gera tvo, nema þá að þessi sem hann var gerður hérna fyrst hafi verið of líkur ákveðni persónu og það hefur þurfti að breyta honum. Það er svona... Það er þótt að tala Magnús Leópoldsson. Já. Hinn upphaflegi Leirfinnur var gerður eftir lýsingu sjónarvotta af manni sem talið er að hafi hringt í Geirfinn Einarsson kvöldið sem hann hvarf. Því hefur verið haldið fram að Leirstéttan hafi vísvitandi verið látin líkjast Magnúsi Leópoldssyni. Engin af þeim rannsakendum Geirfinnsmálsins sem fréttastofa ræddi við kannast við að tveir Leirfinnar hafi verið gerðir. Fyrsti hausinn sem Ólöf mótaði var úr blautum leir og lak niður á Þingvöllum. Nú hafa flestir sakborningarnir verið sýknaðir, svo nýji hausinn er úr gifsi. Og síðan hef ég hugsaði það ef það verður einhvern tíma sáttir í þessu máli og sáttir þetta mál og þá minn ég kannski steypan í brons. Kennari á Húsavík prjóna nú lopapeysu handa styrtarbarni sínu í SOS-barnaþorpi í Rúmeníu. Hún lætur ekki þar við sitja heldur prjónar peysur á öll börn og starfsmenn á barnaheimilinu 57 talsins. Hún segir gott að geta gert eitt stórt góðverk. Þetta er, hún heitir Kosmína og er fætt 2002 og er 17 ára síðan í febrúar. Og hún er bara hér á fjölskylduvegnum? Og hún er bara fjölskylduvegnum. Hún er fóstu systir barnamanna. Ég segi það alltaf. Hún síðustu jól 2018. Þá var hún að segja mig frá sér og svona og það var í kalt. Þá hugsaði með mér af hverju prjóna ég ekki bara lopa peysa hópinn. Og 7. febrúar byrja ég að prjóna. En hvers vegna á allan hópinn? Ég held ég ekki vilja skilja neitt útundan. Ég vildi öllum er hlýtt.
ekki bara henni. Guðrún segir að hver stund sé nýtt og telur að hver peysa taki að meðaltali 15 klukkutíma. Hún sé reyndar iðulega með prjóna í höndunum og eigi erfitt með að sitja aðgerðalaus. Þannig að nú á ég 20 peysur eftir og er komið með konur til að hjálpa mér, restina. Og stefnan er að semst að klára þetta núna og skila þessu suður í lok nóvember. Þetta er bara gaman. Og gott að geta gert allavega eitt svona stórt og gott góðverk. Þannig að þetta er verkefnið þetta árið, 2019. Og hvað gerist næsta árið? Nú þarf ég að fara að hugsa það. Það eru kannski bara sokkur og vellinga næst. Já, í stíl. Já. Jóna Vigdís, Kastljós kvöldsins. Við ætlum að velta þér fyrir okkur spurningunni hvort RÚV eigi að vera á auglýsingamarkaði eða ekki. Ég skýrst þessi ekki kveikt á hljóðanum hana. Nú, þá get ég bara sagt að... Já, það er kveikt núna. Nú komið, gjör svo einn aftur. Við ætlum að velta fyrir okkur spurningunni hvort RÚV eigi að vera á auglýsingamarkaði eða ekki. En eins og fram hefur komið í fréttum í haust af þá og hefur menntamálaráðherra að höra lýst yfir vilja sínum til þess, þótt engin tímasett áætlun hafi verið sett fram. Við ætlum að fá þá Magnús Ragnarsson, hann er framkvæmdastjóri hjá Símanum og Guðmundur H. Pálsson, hann er formaður Sambands íslenskra auglýsingastofa og þið ætla að takast á að mynda mál hér. Já, takk fyrir það. Og við ætlum að huga að veðri næsta sólarhringin. Suðaustan 15 til 20 metrar á sekundu og rigning með köflum hvassast við suðvesturströndina en mun hægari vindur og bjartviðri norðan og austanlands. Hvessir þegar kemur fram á morgundaginn áfram hvassast suðvestan til. Þess síðan að rigna sunnan og vestanlands annað kvöld hiti víðast á bylnu 4 til 14 stig. Sigurði Jónsson viðurfræðingur fyrir nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Það var mikil dramatík í tugþraut karla á heimsmeistaramótinu í frjálsum íþróttum í Doha í dag þegar heimsmeistarinn þurfti að hætta keppni vegna meiðsla. Albert Guðmundsson, landsliðsmaður og leikmaður Aseta Alkmaar er fótbrotinn og verður frá keppni næstu mánuði. Og landsliðsmaðurinn Rúnar Már Sigurjónsson var á skotskónum í Evrópudeildinni í fótbolta í dag. Og þá er það helstu atriði fréttan okkar í kvöld. Fjármála eftirlitið hlýtur að taka málefni sjóðsins Gamma Novus til skoðuna, segir sérfræðingur í fjármálamörkuðum. Gamma vinnur nú að björgunar áætlun fyrir sjóðin og fasteignafélag sitt. Yfirlögregluþjónn telur að tjón Íslendinga af netglæpum á liðinu ári nemi vel yfir 10 milljörðum króna. Íslenska ríkið gæti átt rétt á 100 milljóna sem hald var lagt á í stórri alþjóðlegri aðgerð gegn ólöglegri vefsíðu. Maður vopnaði hnífi stakk 4 lögreglumenn til bana á lögreglustöð í París í dag. Árásarmaðurinn vann á stöðinni, ekki vitað hvers vegna hann réðst á starfsfélaga sína. Gerðar voru 2 útgáfur af styttunni Leirfinni eða þá að upprunalega verkinu hefur verið breytt, segir myndlistakonan Ólöf Nordal. Hún undirbýr sýningu þar sem að Geirfinnsmáli kemur sögu. Þessum fréttatíma er að ljúka. Næstu fréttir verða í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn er alltaf uppfærður. Við ætlum að minna ykkur á það. Það er hægt að horfa þennan fréttatíma og raunar alla dagskrá okkar í RÚV appinu. Verðið sæl.